Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin ngapul-ngapuli. Ipebetehken man kerina perpulungen maka akan ilakoken kebaktin ngapul-ngapuli man keluarga Bapa Lea Sembiring i bas wari Senen, tanggal 1 April 2024, benaken jam 18.30 WIB ingan Gereja GBKP Runggun, Surabaya. Ipebetehken man banta kerina perpulungen maka enggo ialoken tim diakonia GBKP Runggun Surabaya emkap dua set alat pemeriksaan kesehatan, emkap gula darah ras kolesterol ras asam urat, bage pe stik pemeriksaan gula darah, kolesterol ras asam urat dari keluarga Bapak Angel Sembiring. Kerina majelis ras jemaat GBKP Runggun Surabaya ngataken bujur man keluarga diaken Bapak Angel Sembiring. Pelaksanaan perpulungen jabu-jabu. Sektor timur, iban i bas sektor Sentabi, kebaktian keluarga PJJ sektor selatan, sada, Selasa tanggal 2 bulan 4 2024, ibenaken 18.30, tuan rumah keluarga Bapak Darien Tarigan. Sektor selatan dua, tanggal 2 April, ibenaken 19.30, tuan rumah Permata sektor selatan dua. Sektor barat sada, Kamis tanggal 4 bulan April 2024, ibenaken jam 18.30, tuan rumah keluarga Bapak Agung Surbakti, ibahan i gereja. Sektor barat dua, Jumat tanggal 5 bulan April 2024, ibenaken jam 7, 19 WIB, tuan rumah keluarga Bapak Agata Sitepu. Sektor timur, tanggal 5 wari Jumat April 2024, ibenaken jam 19.30, tuan rumah keluarga Henok Sembiring. Jenda persembahan ucapan syukur i bas keluarga Bapak Edo Pelawi, erkiteken secara penguburen nini bulang Edo Pelawi enggo erdalan alu mehuli, janah pe kerina keluarga sehat-sehat, bage pe keluarga Bapak Agung Surbakti, dikarenaken operasi bypass sudah berjalan dengan lancar, ras Bapak Agung pe enggo semakin sehat. Bage pe bas keluarga Bapak Angel Sembiring. Bujur man bandu kerina si enggo ucapen syukur Dibata si masu-masu. Si bage momonta, Turang ras senina Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi nginget maka Jesus Kristus ngenca ngasup ngelawan dosa. DarehNa si nebusi kita i bas dosa nari, Jesus enggo keke, Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang. Kita imenangken nandangi kuasa dosa, e maka lanai kita nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi pekena-kena kerina tinepaNa mulihi bagi tangtangna ndube itepa Dibata. E maka, marilah kita bengket ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehken man banta. Alu mehamat perpulungen pindo kami tedis. Dari ras kita rende pandu song leader. I bas gelar Dibata, Bapa si nepa doni enda alu kemulianNa. I bas gelar Yesus Kristus, si nebus ras nelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kita ku kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken ras Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Ia alu ras kita ngendeken pimpin song leaderta. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita responsoria i bas kinata kegeluhen manusia, si dem alu dosa. Sinen kari bagianta masing-masing. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia erbansa kita menang naluken kuasa doni enda. Turang ras senina, kekeken Yesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukurenNa, si ermeteruk ukur ncidahken kekelengen man doni enda. O Tuhan, megati perukuren kami nge ipebelin kami, seh maka jadi perukuren si jahat i bas kami. Erkiteken si e, igejap kami maka la metunggung nggeluh i adepen Tuhan. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami, megati kami la ngergaken perbahanenNdu si mehuli man kami. Megati ilupaken kami maka Kam enggo debusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli, tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. Tole siakuken dosanta alu ras kita ngendeken Kidung Jemaat 423 ayat 1 ras 3. Undang kami kam tedis kerina. Sibegiken berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusNa dosanta, iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta, ipetunggungNa kita ersembah man baNa. IsikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta si ngakuken dosa janah mungkuk i adap-adapenNa, "Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, erdandanken perkuah ateNa si mbelin, iberekenNa man banta kegeluhen si mbaru, alu mpekeke Jesus Kristus i bas si mate nari. Si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta." 1 Petrus 1 ayat 3. Meriah ukurta, turang senina, sebab Dibata la ngiket-ngiket dosa ras kesalahenta. Ialemina kita dingen iangkatNa kita jadi anakNa. E maka sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta 269 ipandu song leaderta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana sioge Kata Dibata si pemena, mari dage sibuka Alkitabta i bas Keluaren 12 ayat 21 seh 28. Iulangi kami, sibuka Alkitabta i bas Keluaren 12 ayat 21 seh 28. Enda ibacaken kami secara tunggal i bas mimbar enda nari. Paskah si pemena. Idilo Musa kerina peminpin-peminpin kalak Israel nina, "Sekalak-sekalak kam arus milih sada anak biri-biri ntah pe sada anak kambing. Kenca bage, gelehlah, gelah banci keluargandu ngerayaken Paskah. Buat pe sada iket batang hisop. Cubukken ku bas baskom si isin dareh biri-biri ntah kambing ndai. Jenari sapuken dareh e ku duana binangun pintun ras ku beloti si berteng i babo pintun rumahndu. La banci ise pe kam nadingken rumahndu seh erpagi-pagi. Tupung Tuhan mentas arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kalak Mesir. IidahNa dareh si i bas beloti si berteng i babo pintun, bage pe i bas binangun pintun e. E maka la ibereNa malekat kematen mengketi rumahndu munuh kam. Kam ras anak-anakndu la banci la patuh man peraturen enda seh rasa lalap. Adi bengket kam ku bas negeri si enggo ipadanken Tuhan, iberekenNa man bandu, la banci la tetap idalankenndu adat agama enda. Adi isungkun anakndu kam nina, "Kai ertina adat enda?" E maka nindulah njabapsa, "Enda kap persembahen Paskah guna pehaga Tuhan, sebab ibentasiNa rumah-rumah kalak Israel i negeri Mesir, ibunuhNa kalak Mesir, tapi iselamatkenNa kita." E maka erjimpuh kalak Israel nembah. Kenca bage, lawes ia erbahan kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa ras Harun. Terjeng bagenda pembacan Alkitabta si pertama. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si teptep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami i bas wari Paskah enda. Wari kekeken Tuhan Yesus Kristus. Yesus enggo keke, enggo italukenndu kematen, janah Kam menang i bas kematen e nari. Enda sada peringeten si mbelin. Iingetken man kami kerina, maka Dibata isembah kami. Dibata si bengket ku bas doni kematen, guna naluken bisa kematen, jenari keke i bas si mate nari. Lako mereken keselamaten man kami. Bujur Tuhan, i bas wari enda iperingeten kami wari kekekenndu enda. Mejuah-juah kami kerina erpagi-pagi enda, Bapa. Enda kerina erdandanken keleng ate Tuhan si mbelin man kami. Pasu-pasundu kami kerina, Bapa. Jenari ate kami ngaloken katandu si jadi gelemen man kami, lako ndalani kegeluhen kami. Mari Tuhan, ngerana Kam arah serayanndu enda. Dingen Kam si ngajari kami kerinana, lako nuriken ras megiken katandu si badia enda. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Paskah enda, mari dage sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi renungenta si nibuat i bas kitab Markus 16 ayat 1 seh ayat 8. Aku ngogeken kata Dibata enda, kuogeken man banta kerina, Markus 16 ayat 1 seh 8, kekeken Jesus. Kenca lepas wari Sabat, Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Salome lawes nukur rempah-rempah si merim, gelah mait Jesus iminakina alu e. E maka asum wari Minggu erpagi-pagi si lampas, pultak kenca matawari, berkat me ia ku kuburen. I tengah dalan nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Ise kari nampati kita nggulingken batu si nutupi kuburen e?" Batu e seh kal galangna. Tapi kenca ia seh, idahna kuburen e enggo talang. E maka bengket ia ku bas, janah idahna i je sekalak anak perana, bentar uisna, kundul arah kemuhen, mamang kel atena. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ola mamang atendu, kueteh nge maka sidaramindu Jesus kalak Nasaret si niapakuken ku kayu persilang, ia lanai i jenda. Ia enggo keke, nehenlah, enda kap inganna. Genduari mulihken, janah beritakenlah man Petrus ras ajar-ajarna, nindu, 'Ia enggo leben ku Galilea, i jah kam itimaina, bagi si enggo ikatakenna man bandu.'" E maka ndarat kalak ndai i bas kuburen e, jenari kiam ia perbahan mamang atena, dingen mbiar kal ia perbahan biarna lanai iturikenna man ise pe. Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta. Selamat Paskah man banta kerina. Selamat Paskah. Puji Tuhan, i bas wari enda kita ibereken Tuhan kesempaten man banta guna keke i bas tunduhta nari adi ia siperingeti ia keke i bas si mate nari, kita keke i bas pertunduhta nari, banci kita medak dingen mejuah-juah i bas perkuah ate Tuhan. Temanta i bas wari enda ngerana Yesus enggo keke. Beritakenlah. Yesus sudah bangkit, saksikanlah. Ertina, kata enda, kata persinget bahwa ningetken bahwa kematen enggo italuken Yesus. Janah la ngenca ningetken man banta maka Jesus enggo keke, tetapi bagaimana kita menyaksikan kebangkitan Yesus i bas kegeluhenta. Bapa nande, turang senina, anak-anak kekelengen kami Permata, firman Tuhan mengingatkan kita satu peristiwa besar si terjadi i bas jamanna. Me peristiwa besar adi kerina meteh kejadian, termasuk pemerintahan juga ikut meteh kejadin kerna kematen Yesus enda ipakuken, janah penjahat ulung Barnabas ipulahi i bas hukumen salib nari. Kerina peristiwa e mengerti dan mengetahui, nterem saksi. Janah i bas Yesus ipakuken i bas Golgota, ia ijagai prajurit-prajurit. Janah sada kesaksin prajurit yang luar biasa. Perwira ras prajurit-prajurit ngatakensa, "Tuhu-tuhu enda Anak Dibata." Jadi orang yang tidak mengenal Tuhan juga Sewaktu dia melihat kejadian itu, dia punya kesaksian dan dia ucapkan kesaksian itu bahwa benar ini Anak Allah. Itu dalam kematiannya. I bas wari enda kita ngerana kerna kebangkiten Yesus, kerna Paskah i bas padan si mbaru. Adi Paskah i bas padan si ndekah, kai si niogeken ndai i bas Kitab Keluaren 12 ayat 21 seh 28. Asum kalak Israel ndarat i bas taneh Mesir nari, tulah si pesepuluhken, e me anak sulung mati. Me bage. E maka Dibata ngerana man bangsana, maka la banci lang bangsa Israel erbahan sada persembahan gelehen, janah darehna tama i binangun pintu. Gelah asum reh malekat kematen, malekat kematen la bengket ku rumah, lako munuh anak kalak Israel, karena ada tanda darah anak domba. Seh maka kematen e, malekat kematen melalui tadingkenna rumah yang sudah punya tanda darah anak domba Allah. Tapi bas perjanjin baru, darah anak domba Allah, e me Yesus, enggo iamburken lako nebusi dosa manusia. Janah adi siinget kai nina Yesus i bas salib, "Enggo dung." Semua dilakukan Yesus dalam karya keselamatan manusia sudah selesai dan dia masuk ke dalam dunia kematian, dunia Seol, untuk menghancurkan bisa kematen e. Janah i bas wari si peteluken, ia keke i bas si mate nari. Janah enda si ikataken Paskah i bas wari enda. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami si kelengi Tuhan. I bas kitab Markus 16 ayat 1 seh ayat 8. I bas bahan enda, kenca Yesus mate, banyak orang-orang yang mengasihi Yesus me bage. Termasuk diberu-diberu si erkeleng ate man Yesus. E maka, sebagai tradisi kalak Jahudi, maka kalak si mate ibereken minak si merim ku mayatna. E maka i bas wari si peteluken, diberu-diberu ndai, Maria Magdalena, Maria nande Jakup, Salome, lawes nukur rempah-rempah si merim, gelah mayat Yesus iminakina alu si e. E ka adi diberu, kai pe dalanken saja. Bage keinginan dalanken tanpa memikirken. Uga nge kari, lang. E me adi sipat diberu me bage. Kai lepus, bagi ndikar manok nge, me bage. Kena lompat nge, kenca benter kalak maka lompat manok ndai, me bage. Enda juga diberu-diberu enda memang punya keinginan yang baik, tetapi tidak punya kekuatan, me bage. Engkai asum kalak enda lawes ku kuburen Yesus, sudah jelas sekali bahwa kuburen Yesus sudah ditutup dengan batu yang besar. Adi lenga keke Yesus ndai me persoalen e. Enggo babana minak rempah-rempah ku kuburen Yesus untuk iminaki. Tapi pas tengah dalan, rukur ka, e ka diberu. Rusuren bage enggo ndekah maka iukuri, rohana tar, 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 dungna ukurina. E maka bage ka kin diberu sipatna me bage adi sidah i bas bahan enda pe. Diberu enda pe asum erdalan, uga nge kari ya. Kuburan Yesus itu kan ditutup dengan batu yang besar. Labo ka batu gilingen Cina. Ndak. Kalau uleken sambal kan bisa kita kirikan saja sudah bisa, tetapi batu yang besar. Ise nge kari nampati kita nggulingken batu si galang ndai. Supaya kita bisa masuk ke dalam kuburan Yesus. Ise nge si nampati, timbul persoalan i bas tengah dalan. Me bage. Ternyata di kebangkitan Yesus, persoalan perempuan-perempuan itu sudah dijawab karena kuburen ndai enggo talang. Paskah ngatakensa menyelesaikan masalah tanpa masalah. Ternyata sebetulnya ada masalah i bas diberu-diberu ndai. Uga kang belit pe minak ndai, apa ya, bagi siapa yang menolong kita? Tapi dalanina saja, siapa yang menolong kita? Lo tehna. Dia tidak tahu siapa yang bisa menolong mereka untuk membuka pintu kuburan yang begitu besar. Adi perhitungken i. Nina 1000 tah 2000 kilo beratna batu ndai. Uga ka nge tergeser nande-nande, maka ndarat ka tukane. Persoalan kan? Tapi Paskah menjawab bahwa persoalan itu telah diselesaikan. Pintu ndai terbuka. Janah kai si enggo ikataken Dibata, Anak Manusia la banci lang mate i bas telu wari, tapi keke i bas si peteluwariken, i bas si mate nari. Itu jelas sekali kai si ikataken Dibata. E maka, diberu-diberu ndai bengket ku bas kuburen ndai. Uja ka nge guruku ndai nina, bage adi bas keseharian berbicara, ise enggo nangko dibat gurunta ndai. Tapi kai penjelasen malaikat ngerana, kalak si darami ndai enggo keke, ia la nari i je. Janah beritaken e man Petrus ras ajar-ajar si deban, sebab leben ia enggo seh ku Galilea. Itimaina kam. E maka ndarat kalak ndai. Ban biarna pe ia campur mbiar, campur sedih, bene, tah kai kerinana persoalan hidup. Seh maka lanai terturikenna man ise pe. Gulutsa pe ukurta mo tukang kita rempet me bage. Terlalu banyak persoalan yang ada di pikiran kita, seh maka kita la ngasup, kita tidak sanggup bercerita atau mengungkapkan perkataan kita kepada orang lain. Apa yang dilakukan oleh perempuan enda me terjadi kang rusur man banta. Pernanden, adi melalasa pe ukurenta, perbapan pe melalasa man ukur rupiah, seleng dungna. Adi terusken mereng pe banci. Adon pe banci me bage. Ban beratna persoalenta la terturiken dengan kata-kata. Enggo seleng pe. Ini tanda kerisauan kehidupan manusia. Tapi bas wari enda, firman Tuhan mengatakan, "Orang yang kau cari tidak ada di sini. Dia sudah bangkit." Janah e beritaken man Petrus ras ajar-ajarna. Kata enda ningetken pe man banta bapa nande turang senina, bahwa bagaimana kita menggumuli firman Tuhan, bahwa Yesus sudah bangkit, dan bagaimana kita bersaksi tentang kebangkitan Yesus. Jadi firman Tuhan enda kadang-kadang karena sudah sering sekali kita merayakan Paskah setiap tahun sekali me, adi enggo umurta 50, berarti enggo, adi mulai anak, berarti banci saja kita mengingat 45 tahun kita sudah merayakan Paskah adi kita kalak Kristen, kitik-kitik nari me bage. Adi 0 ku 5 tahun lenga singet deta. Sudah adi umur bagi Saitun enggo 70, 80, enggo melala kali merayakan Paskah. Tapi bagaimana kita menghayati, merenungkan firman Tuhan, maka Paskah i bas wari enda Yesus enggo keke. Si pertama lebe. Kita belajar dari diberu-diberu ndai. Inisiatif diberu-diberu ndai lako ndahi kuburen Yesus cukup baik, me bage. Metedeh atena kerinduan ndahi kai si terjadi kari bas kuburen. La lit kebiarenna, walaupun ada tantangan, bas tengah dalan uga kari dalanken saja, me bage. Walaupun terkadang di dalam kebodohan kita mengikut Tuhan. Terkadang me di dalam kebodohan, kadang-kadang diberu enda me dalam kebodohan, adi enggo belit batu, galang, ise kari mbue, e pe dalanken ka nge terus. Walaupun di dalam ketidakmampuan kita, ketidakberdayaan kita, hidup di dalam Tuhan. Kepeken bage pe Dibata pe erdahin denga bas kita. Kesetiaan, ketulusan hati mengikut Tuhan, walaupun terkadang itu lit disertai kebodohan kita. Ternyata i je pe lit kang Dibata erdahin. Ya. Kita belajar dari perempuan-perempuan ini bahwa kesetiaan, kerinduan, ketedehen ate untuk melakukan yang terbaik. Walaupun disertai dengan kebodohan. Secara manusia me bodoh me bage. Tapi ternyata i je pe lit kemulian Tuhan. Karena pertama sekali yang mengetahui kebangkitan Yesus adalah perempuan yang setia dan yang rindu terhadap Yesus. Luar biasa ya. Walaupun ada kebodohan, lit i je kemalemen ate, ternyata ada kemuliaan Tuhan teridah karena perempuan itu yang menyaksikan pertama sekali kebangkitan Yesus. Jenari si peduaken, belajar kita bahwa Yesus itu bangkit dari kematian. Kembali kita belajar fakta, me bage. Bahwa kebangkitan Yesus memberikan fakta bahwa kuburan Yesus talang. Adi sekalak nge nggulingkensa lo ngasup, nggulingken batu ndai. Tapi fakta yang terjadi bahwa kuburan yang menutup daging Yesus si ikuburken bas kubur ndai enggo talang, tading ngenca kain mentar. Uis si mbaluti Yesus e nari ngenca tading si jadi saksi bahwa Dia bangkit i bas si keke ndai. Ertina kata enda adalah benar adanya, ya. Jadi kembali kita belajar fakta i bas kematian Yesus itu juga punya data yang konkret, yang kuat, karena disertai dengan banyak orang yang menyaksikan juga, termasuk juga pemerintahan ras ijaga oleh pengawal-pengawal tentara Romawi. Janah kematen Yesus enda pe enggo mate tuhu-tuhu, isaksiken nterem jelma, Yesus e tuhu mate. Janah itama i kuburen. Janah enda isaksiken diberu-diberu enda la lit nari ia. Ngatakensa bahwa apa yang dikatakan Tuhan itu selalu pasti terjadi. Paskah si pemena pe ngatakensa i bas perjanjian si dekah. Maka kematen enda banci istilahken adi lit i bas binangun pintu rumah kalak Israel, binangunna lit dareh anak domba. E maka istilahken malekat kematen. Darah domba Anak Allah juga. Enggo jelas katakenna adi sinen bas Alkitab pe si oge. Berapa kali Yesus ngatakensa baik man ajar-ajar man kalak, la banci lang, asum Yesus ngerana, Rumah pertoton e la banci ro, la banci lang, runtuh, iruntuhken rumah pertoton. Janah i bas telu wari ibangun kembali. Janah kalak ngata, "Ih, enggo adon Jesus e, petua-tuaken, uga ka nge banci mbangun rumah pertoton i bas telu wari." Raja Salomo saja pe mbangun rumah pertoton ndekah, disertai dengan Raja Daud menyiapken bahanna ras Raja Salomo, lo ka banci telu wari, enggo la beres nari Jesus e. Kan itu kan? Karena yang dimaksud Yesus bukan bait rumah pertoton bangunannya, tetapi Allah sendiri. Karena gereja itu bukanlah gedungnya, tapi adalah orangnya. Telu wari enda dibuktikan apa yang dikatakan Yesus itu semua benar adanya dan terlaksana. E maka, i bas si peteluken enda kita ngerana, adi kai si ikataken Dibata e benar, mari, bapa nande turang senina ras anak-anak kami, kita kerina, mari sisaksiken kai si arus si jadi tanggung jawabta. Adi Dibata enggo ertanggung jawab mereken dirina, mereken kematenna, lako nebusi kita i bas keselamaten e. I bas kita ngaloken keselamaten i bas Jesus enggo keke, mari kita ersaksi kerna Jesus e. Yesus si enggo mereken keselamaten e, sisaksiken katawari, mari kita beritakan kabar sukacita keselamatan bahwa Yesus Sang Juru Selamat sanggup mengatasi persoalan tanpa persoalan. Me bage, lo ngenca penggadaian, tapi Yesus lebih daripada penggadaian. Ersaksi, baik i bas gulut ukurta, sewaktu di dalam persoalan kita juga, kita sanggup bersaksi bahwa Tuhan sanggup menyelesaikan persoalan kita. Di dalam kedukaan kita juga, kita melihat bahwa Yesus telah bangkit, tetapi kita sanggup di dalam kedukaan ndai salih. Sewaktu kita mengenang orang-orang yang kita kasihi, enggo iban Dibata ingan si mejilena. Sebab enggo italuken Dibata bisa kematen. La banci lang kita pe pasti ku je kerinana. Satu kelegaan bagi kita i bas kesesakenta, i bas sakit pinakit si i bas daging kulata, i bas kita meritaken berita Yesus e pe, kita melihat bahwa di dalam sakit penyakit juga Allah turut bekerja, erdahin kang Dibata. Labo ipeturutna kita ngenanami kiniseran e, pinakit e tanpa ada kekuatan yang Tuhan berikan. Itu kesaksian, baik di dalam persoalan hidup kita yang berat. Anak-anak kami Permata, saksikan Yesus. Jangan malu kam. Pertahankan Jesus e. Jangan nanti ada orang yang kam cintai, yang tidak mengenal Kristus. Nggak apa-apalah. Mudah sekali anak-anak muda, "Ih, ngena katena." Nggak apa-apa. Lain agama pun kita nggak apa-apa. Jangan kita ceritakan tentang agama kita, kita ceritakan tentang cinta kita. Gawat. Lo padah Yesus, kami nandendu ras bapandu pe, pusuh kami bek, bek, bek. Kumat jantung kami, labo perban sakit jantung. Ndigan ka nge anakku, anak perane babana kasiah tena kakari. Sebab udah ada pacar nakku, udah. Cinta kali aku, Mak, nina ka. Kalau nggak aku sama dia, mati aku, Mak, nina ugae. Apa itu kesaksianmu? Kau mau mati meninggalkan Yesus, hanya seorang perempuan, 100 perempuan bisa kau lihat, tapi juru selamatmu hanya satu, yaitu Yesus. Itu harus kau beritakan dari masa mudamu, itu pertahankan sampai dunia kematian, itu harus kau bawa. Semua kita tinggalkan, harta, jabatan, ilmu, semua, bahkan kecantikan dan kegantengan, tetapi iman kepada Yesus itu kita bawa dalam penghakiman. Maka Yesus ngatakensa, "Adi kelengen atendu asa si lit bas doni enda, lo kam layak jadi pengikutku." Nai bage. Jadi untuk anak-anak kami Permata juga ini harus dipegang teguh Jangan anggap sepele. Ih, masih pacaran aja kok. Ih, sepele ya. Kayak karena dia melihat cantik atau ganteng, ndak apa-apalah. Hanya orang berteman aja belum tentu jodoh, naka. Ih, ini ada juga permata berbicara begitu. Belum tentu jodoh kok. Toh dahi-dahi ya, dahi lalap apiah tutung min tan dulu kermeseng. Iya kan? Kan nggak jodoh, belum tentu jodoh mah. Ih, merasa lebih pintar dia daripada orang tuanya. Ih, mama ini terlalu keras. Ini belum tentu jodoh. Deheri api ya la meseng tak tan kue. Mela, udah pasti kan? Kita mendekati api, jangan kita katakan ini tidak bisa terbakar. Coba. Kalau nggak terbakar, potong lidah saya. Adi la dahindu api la meseng, meseng naring. Jangan katakan. Jangan menyepelekan Yesus. Jangan mau. Di Paskah ini kita diserukan bahwa Yesus sudah bangkit. Beritakanlah. Karena Paskah adalah keselamatan. Paskah pertama, i bas Perjanjian Lama mengatakan bahwa lepas dari kematian. Di dalam Perjanjian Baru, kita lepas dari dosa. Yesus sudah membasuh kita dengan darah Anak Domba Allah. Bayar terlalu mahal Yesus kepada keselamatan kita. Untuk kami, anak kami. Jangan sepele. Jangan sepele. Dan ini satu kesaksian bagi kam. Jadi mari dage bapa nande turang senina ras anak-anak kami si kelengi Tuhan. Ya, arah kata Dibata enda. Mari, i bas kita mengkonsepken kinikeken Yesus, bahwa dalam situasi hidup kita apapun yang terjadi, biarlah selalu Yesus hidup dalam hati kita. Sehingga i bas kebangkitan Yesus, Yesus ke nggeluh bas pusuhta, ternyata Dia sanggup memberikan sukacita yang tidak sanggup kita pikirkan, tapi sanggup Allah berikan bagi kita, termasuk keselamatan man kerina manusia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Erlajar kami, Bapa, arah kataNdu enda, bahwa bagaimana kami ersaksi i bas kegeluhen kami, baik i bas tengah jabu kami, baik i bas keluarga kami, keluarga besar kami, bage pe ingan kami tading ras si debanna, bagaimana kami bersaksi tentang Yesus telah bangkit, yang bisa kami nyatakan dalam hidup kami, baik setiap perkataan kami, setiap perbuatan kami, dan buah pikiran kami. Ajar kami, Tuhan, bahwa Yesus yang kami sembah, si enggo naluken kematen, enggo keke i bas si mate nari. Bahwa kami juga tidak bisa tetap larut dalam persoalan hidup kami. Belajar kami bangkit, sama seperti Engkau, Allah, yang bangkit dari kematian. Yesus enggo keke, kematen enggo talu, kami pe keke i bas masalah kami, janah i bas kerina kegeluhen kami, kami tetap bisa menjadi saksi hidup untuk memberitakan kabar keselamatan yang datangnya dari Yesus. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur singuda-nguda nari, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulan reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. I bas kita ersikap ngendesken persembahenta, Kitab Mazmur 50 ayat 14 ngatakenca, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si padankenndu man si meganjangna." Tupung sisehken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan ibabai singer ras organista. Ngataken bujur kami la erngadi-ngadi man Tuhan. I bas kerina dampar geluh kami, Tuhan, igejapken kami penyertaan Tuhan yang luar biasa. Banci kami ngelakoken ibadah Paskah erpagi-pagi enda pe, Tuhan. E kerina gegeh Tuhan si nampati kami. Ertoto kami nandangi kerina pelayan-pelayan ibadah yang melayani Tuhan i bas erpagi-pagi enda pe. Tuhan yang memberkati kami kerina, baik jemaat Tuhan, majelis, Tuhan yang memberkati kerina pelayanan kami i bas erpagi-pagi enda. Tuhan, Kam lagi si masu-masu kerina majelis, pertua diaken emeritus, pendeta Nora Naras, ras anak-anak kerina pe pasu-pasuNdu, Bapa. Bage pe Tuhan kerna panitia Paskah pe yang memikirkan, melakukan, latih kal akap panitia enda Tuhan, ndahiken dahin kepanitian enda pe seh ku bas puncak wari enda e me Paskah. Pasu-pasu kerina panitia Paskah Moria Mamre, Moria Permata. Kami yakin percaya panitia Paskah enda pe yang melayani Tuhan dari hati, i bas kelatihenna, baik pikiren, waktu, tenaga, bage pe dana, pasu-pasuNdu ia kerina. Malem atena, i bas ndahiken kepanitian Paskah i bas tahun enda. Walaupun terkadang melelahkan, baik i bas daging kulana bage pe pikirenna. Tapi i bas wari enda pe kami melihat pelayanan ini bisa berjalan dengan baik. Bage pe, tik nari kami ku Grahadi melakukan puncak Paskah kami runggun Surabaya. Kerina permainen-permainen pe kari perlomban. Kam lage si masu-masu. Gelah kerina e jadi kemulian Tuhan, bukan mencari kepentingan. Kami yakin Tuhan baik dalam perlombaan-perlombaan semuanya yang sudah disiapkan panitia, semua berjalan dengan baik. Tuhan, kami berdoa supaya roh pemecah juga Tuhan hancurkan. Tetapi urapan Roh Kudus Tuhan yang bekerja di dalam semua pertandingan untuk menambah kesukacitaan kami dalam merayakan Paskah pada hari ini. Jangan karena dalam perlombaan ini, Bapa, kami dipecah, tetapi kami dipersatukan satu dalam Kristus. Kami serahkan perlombaan Paskah di Gedung Graha Adi sampai selesainya. Semua yang mengambil bahagian di dalam kepanitiaan, semuanya berjalan dengan baik. Meriah ukur kami kerina ngelakokensa. Sukacita kami, Tuhan, seperti Yesus bangkit memberikan keselamatan. Kami juga dalam merayakan Paskah di Graha Adi, kami juga merasakan sukacita yang datangnya daripada Tuhan, dan setiap perlombaan yang kami lakukan memperlihatkan kemuliaan Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi aksi diakonia si ilakoken i bas Paskah, i bas Jumat Agung si enggo lewat, i bas pemeriksaan kesehatan, bage pe seminar kesehatan si babai Dokter Sembiring Mergana, si arah Medan nari berjalan dengan baik, janah keluarga diaken Bapa Angel pe ras keluarga enggo mereken pemeriksaan ras timna, baik pemeriksaan kesehatan gula darah, kolesterol, asam urat, ras kerinana, ras tim, semua berjalan dengan baik. E maka pasu-pasuNdu pe keluarga diaken Bapa Angel Sembiring ras tim kerinana yang memberikan kesempatan, waktu, pemetehna untuk kesehatan jemaat i bas GBKP Surabaya. Tuhan yang memberkati keluarga diaken Bapa Angel ras tim diakonia pe kerinana, seh maka i bas pemeriksaan kesehatan dan seminar kesehatan bisa berjalan dengan baik karena anugerah Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi pelayanan sada minggu ku lebe enda, baik sermon, baik Ngapuli wari Senen keluarga Bapa Lea Sembiring, bage pe PJJ, PA-PA, ertoto kami Tuhan gelah erdalan kerina alu mehuli pelayanen enda. Majelis, pendeta, banci kerina muat bagin i bas pelayanen si enggo itentuken pe man kerina si jadi tuan rumah i bas PJJ pe. Pasu-pasundu gelah keluarga enda pe bersukacita, banci ka ndalanken pelayanan dengan baik, janah keluarga si njabui merasakan hadiratnya Tuhan i bas kerehen jemaat Tuhan pulung i rumahna. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi persembahan persepuluhen si enggo iendesken pe ku tengah gerejandu enda, enda pe Kam si masu-masu persembahan persepuluhen, janah si langa pe nehken persepuluhen bas bulan enda, pasu-pasundu gelah i bas bulan si reh banci ka berekenna tanggung jawab sebagai jemaat Tuhan, nehken persepuluhen enda guna perdalanen gereja menjadi lebih baik lagi. Bage pe ucapan syukur nandangi keluarga Bapa Edo Pelawi, erkiteken acara penguburen Nini Bulang Edo Pelawi erdalan alu mehuli, janah kerina keluarga pe sehat-sehat. Ertoto kami Tuhan, gelah Tuhan si masu-masu keluarga enda sehat-sehat, dingen Tuhan senantiasa memberikan penghiburan. Janah keluarga besar Bapa Edo Pelawi pe dikuatkan oleh Tuhan. Bage pe keluarga Abang Bapa Agung Surbakti, i ja i bas operasi bypass banci erdalan alu mehuli, janah i bas paksa enda Bapa Agung semakin sehat, dan kami berdoa semakin dipulihkan Tuhan dalam masa pemulihan enda pe. Pasu-pasu kesehatan Abang Bapa Agung Surbakti enda, sehat-sehat ia ras Nande Agung ras kerina anak-anak ras permain pe Kam si masu-masu kerina dampar kegeluhenna. Bage pe keluarga diaken Bapa Angel Sembiring, i bas penyertaan Tuhan dalam hidup keluarga enda pe Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si nemani ia, e maka ertoto kami, gelah keluarga diaken enda pe tetap menjadi berkat bagi orang lain. Bage pe ertoto kami nandangi jemaat Tuhan si merayaken ulang tahun kelahiran dalam satu minggu enda, e me Surya Predi Perangin-angin, Johannes Marcelino Sembiring, Nande Darien Tarigan, Darien Edgar Brika Tarigan, Jojanos Benosan Meliala, Nande Novi Ginting. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk hari ulang tahun kelahiran sinaturang kami enda, orang tua kami enda, anak kami kerinana, pasu-pasundu ia. Sehat-sehat dingen Tuhan yang senantiasa memberkati kehidupannya. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina kami si pulung enda, terkhusus orang tua kami Saitun. Sehat-sehat dingen megegeh kerina Saitun kami enda, Bapa. I bas umur si meganjang si berekenndu, ia tetap sehat-sehat, tetap mejuah-juah i bas penemani Tuhan. I bas kurang kegehna pe, tetap ipala-palaina ersembah i bas kegeluhenna. Memuji nama Tuhan, e maka pasu-pasundu orang tua kami Saitun, i bas semangat si luar biasa, i bas erpagi-pagi si lampas enda pe ia imuat bagin i bas ibadah Paskah enda. Pasu-pasundu kerina Saitun ras anak-anakna kempuna, Bapa. Bage pe Mamre, Moria, pasu-pasundu gelah megegeh dengan tetap bersukacita kami bersaksi untuk kebenaran firman Tuhan. Anak kami Permata KKR, Kam si masu-masusa kerina. Ertoto pe kami, Tuhan si mereken kesehatan man kami kerina, Bapa. Nandangi bangsa ras negara kami enda pe Kam si masu-masusa, gelah tetap bangsa kami enda diurapi oleh Tuhan, tenang, la lit je roh pemecah-pemecah si erdahin, tetapi roh damai sejahtera Tuhan si memberkati bangsa ras negara kami. Bage pe nandangi pemilihen pertua diaken i bas periode 2024-2029, i bas sektor bulan April enda pe pagi. Ertoto kami gelah pemilihen i bas sektor pe pagi. Tuhan yang memilih hamba Tuhan, yang Tuhan mau pilih untuk Tuhan pake 5 tahun ku lebe, 2024 sampai 2029. Tuhan pakai, Tuhan bekerja, sehingga i bas kerina pemilih enda berjalan dengan baik, janah kerina kami pe panitia melakukan pelayanan ini dengan baik. Tuhan Yesus, iendesken kami kerina geluh kami, bengket ka kami tik nari ku bas perayaan Paskah, i bas Grahadi, Tuhan ka si masu-masu kami kerina. Berkati kami kerina si pulung enda, Tuhan, Kam lagi tetap si mereken damai sejahtera, damai Paskah i bas pusuh ras pikiren kami. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa, kekekenNa mereken kegeluhen si mbaru, ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa, Kekeken Kristus njamini kita, gelah metunggung i adepen Dibata, janah metunggung ndahiken dahin Tuhan, jadi perberita si meriah sekelewetta, uga dage ninta. Mari bas perpadanenta sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 424. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah celus bas percuban. Sangap kalak si nalebandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si nalebandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkerin. Sangap kal kalak si nalebandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si nalebandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, ban ola min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame dingen aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu pe harus erpalasken keleng ate. Bagi Kristus enggo engkelengi kam, bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Jesus seh ku tampok doni enda, guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bengket kita ku paksa teneng. Paksa teneng nggo dung. Ya. Ya, selamat Wari Paskah man banta kerina. Ya, jadi mungkin i bas panitia lit momo. Oke, ya, jadi arah kami pesingeti man banta kerina. Jadi kita acaranta perayaan Paskah i Gedung Graha Adi, ya, di Balas Klumprik. Ya, jadi mungkin enggo biasa kita ku ja, jadi siaturken perdalanenta. Ya, jadi sarapan di gedung, ya, sarapan di gedung. Jadi pulang dari gereja nggak usah mampir ke warung dulu, ya. Sudah siap ya panitia. Jadi panitia sudah menyiapkan konsumsi. Jadi jumpa kita di sana. Salam-salaman. Ya, jadi sebab enda wari Paskah, mungkin tidak ada yang perlu diperkenalkan, kan? Ya, tidak ada. Oke, jadi kita bersalam-salaman. Ya.